The summer's calling. Waduh, ada apa ini, Bang, rame-rame, Bang? Lah, emang lo kagak tahu? Gue datang kemari, beromongan. Lah, gue kagak tahu, Bang. Eh, Bang, rumah gedongan, rumah Belanda, pagarnya kawat, tiangnya besi. Oh. Gue nggak mau tahu nih, rombongan dari mana mau kemana, datang kemari kudu permisi. Oh, jadi kalau orang kampung sini kudu permisi, Bang? Lah, kudu permisi, Bang. Lah, bisa begitu? Iya. Jadi lo pengen tahu gue datang kemari, beromongan? Gue pengen tahu, Bang. Eh, Bang, maaf nih, Bang, kalau sebelumnya saya datang sama rombongan tidak berkenan saudara semua, Bang. Iya. Sebelumnya yang ngucapin dulu nih, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Begini, Bang, makan sekuteng di pasar Jumat, Bang. Iya. Mampir dulu di Keramat Jati. Ayah datang sama rombongan dengan segala hormat, Bang. Ya. Mohon diterima dengan senang hati. Eh, Bang, perkara terima udah pasti saya terima. Lah, itu gimana? Perkara hormat udah pasti juga kan saya hormatin. Bagus kalau begitu. Tapi, Bang, kalau makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Lah, kenapa? Abang datang kemari apa tujuannya? Lah, emang lu gak tahu? Gua datang kemari sama rombongan. Kagak tahu, Bang. Lah, gimana? Emang tuan rumah gak kasih tahu? Gua suruh jagain doang. Buset. Eh, Bang, begini, Bang, ada siang ada malam, Bang, ada bulan ada matahari. Kalau bukan lantaran anak perawan yang dalam, Bang, gak bakal nih, Bang, juragan aja yang anterin datang kemari. Oh, jadi lantaran anak perawan ini. Anak perawan, Bang, datang kemari. Kagak salah abang beli lemari. Iya. Tapi saya nggak ada kuncinya. Terus? Kagak salah abang datang kemari. Hah? Tapi saya yang ke perawan udah ada yang punya. Oh, bujuk. Oh, itu kenapa ada yang punya, Bang? Lu gimana ini? Itu perawan ada yang punya. Udah ada yang punya. Aduh. Eh, Bang, ibarat cerucuk kuburan Cina, Bang. Kuburan Islam mah yang ngajiin. Eh, biar kata tuh perawan udah ada yang punya, Bang, tetep aja nih, Bang, juragannya yang bakal jadi. Oh, jadi lu masih keras mau Bang, begini. ini keras, Bang. Pastinya lu sanggup penuhin persyaratan nih. Ya buset, Bang. Jadi lu pengen tahu persyaratannya? Iya. Eh, Bang, salah ulat karena kepelintir, Bang. Ah. Pergi berobat minta diurutin. Iya. Perkara syarat abang gak usah khawatir. Meskipun murah, juragan aja bakal turutin. Oh, jadi juragan lu Harus itu buaya ada nurutin buaya. Terserah kan udah ada. Ah. Mau apa lagi? Nah, bukan itu yang ayo masuk, Kang. Apa? Lu mau tahu? Apaan? Turutin. Lu dengerin, Bang. Kepiting mencapit kerang, kerang sembunyi di lubang batu. Nah, iya. Pasang kuping abang biar terang. Kalahin dulu nih palang pintu satu persatu. Buset. Oh, jadi kalahin kolong pintu, Bang, kalau Iya. kemari. Udah perawat itu kudu berkelahi gitu. Kudu berkelahi, Bang. Oh gitu. Jadi begitu? Iya. Eh, Bang, juragan ini orang Betawi asli, Bang. Ah. Orangnya manis, matanya jeli. Iya. Musuh gampang dicari, Bang, tapi kalau datang pantang kayak buat lari, Bang. Lah, emang apa lu kagak mau lari? Lah, kata kemarin rombongan banyak banget, gue tahu tabrakin. Jadi lu pengen ngajakin mau berkelahi? Lah iya, cukup ah. Mana jagoan lu, gue pengen? Lah, ini jagoan gua. Ini si kampret. Tuh. Kecil apa, Bang? Eh, Bang, jangan sembarang lihat kecilnya, Bang. Gini, Iya. kecil bukan sembarang kecil, Bang. Ah. Ini dia. Iya, iya. Eh, lu jangan, lu masuk sono. Lu ngomong sono. Kamu ngomong apa? Lu mau lawan sama dia. Oh iya, bang. Gua lupa. Ah. Ah. Iya. Eh, ayo. Tuh, lawan lu. Jadinya dia lawan gua. Iya, Bang. Kenalin gua, Bang, siapa gua? Tanya tuh sama dia. Lu siapa? Gua, lu mau tahu nama gua? Iya. Bang, kenalin, Bang, nama gua siapa? Sudah kenalin juga. Muara Gembong lewat Cibubur, Bang. Sampai muara mancing mujair. Iya. Bukan sombong kemana kabur, Bang. Dia kecil-kecil begini bisa lari di atas air. Sakti ini bocah. Sakti dia. Kagak kelam. Kagak. Wah, emang apa? Cuma kecebur. Lucu. Lu berani? Lawan dia? Berani lah. Lu jadi melawan gua? Iya. Udah. Lu punya pantun kagak? Eh, Bang, asal lu tahu aja. Ah. Lu gak pada lawan? Ya. Ya. Gua, Bang. Eh, posisi kecil-kecil udah berani lawan gua. Gua kecil, lu gede, gua depak jatuh lu. Begitu doang. Tuh. Ngomong aja sih lu. Asal lu tahu aja, kecil bukan sembarang kecil, pergi ke hutan kagak takut nyasar. Kecil bukan sembarang kecil, dari kecil gini megang tujuh pasar. Oh iya, tuh pegang di tujuh pasar. Tahu, Senin, tahu, Selasa, tahu, Rabu, tahu, Kamis, tahu, Sabtu, tahu, Minggu, nah yuk ke situ. Nah, gua udah berlari Minggu, lu kan di situ. Udah kantong. Ya bukan, keren gua lu tahu. Lah gua nggak tahu, emang gua pernah dagang ke situ. Malu. Eh, Bang, sekarang gini ya, Bang. Main ayunan talinya angin, kalau lu punya mainan tolong tunjukin, Bang. Lu jadinya mau lihat mainan gua? Iya. Gua palu ke kebun sawit sama jadi petis di Tarabakul. Iya. Ya, ayo malu jadi orang Betawi kalau kagak bisa main pukul. Oh iya tuh. Tuh. Goyangannya Inul. Tuh. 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 Eh. Eh, Bang, waktu gua berat. Eh, lu ngapain ngumpet di situ aja? Allah, bantu lu. Ngapain sih? Eh, sini lu. Eh, Bang, ada lalat di atas papan. Itu silat tidak kesurupan, Bang. Kesurupan, Bang. Ini, Bang. Ada lalat makan ketan, itu silat setan. Tanya. Sekarang gua mau liat mainan lu, Bang. Lu mau ngeliat mainan gua nih jadinya? Iya, Bang. Eh, Bang, kebentar gerbang lewat Cibitung. Badan basah habis nyangkul. Ada malu sama arwah Bang Pitung. Ngaku Betawi nggak bisa main pukul. Coba itu. Oh. Iya. Oh. Ya, Bang, cek, cek. Iya, benar. Lawan lawan balas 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 ah. Oh, gesit juga mainan lu, Tom. Dia berani ngelawan lu tuh. Lu jadi berani lawan gua? Berani lah, Bang. Eh, Bang, jari-jari yang ditunjukin. Ah. Jadinya jadi pagar. Iya. Baru-baru gua ngadepin liat muka lu jember. Pagar bukan sembarang pagar. Minum air pakai gelas. Jember bukan sembarang jember. Biar kata gini jember begini. Pacar gua 16. Goroh amat. Kali nanti kicot. Oh. Lubang ini tuh nggak dipancingin. Dari tadi lu kebanyakan bacot, lama-lama lubang hidung gua kucingin. Menyarat ya. Sana gardu, sini gardu, pukul tong tong kayu cerme. Ini jagoan pengen diadu biar ditonton rame-rame. Gua demen tuh. Kita berantem. Ayo, Bang, berantem, Bang. Nah, ini dia. Satu, dua, tiga, Udah, udah. Oh, ayo, oh. Buset. Satu, dua, tiga. Nah, lu. Ayo, ayo. Ah, begitu doang. Ayo, ayo, Bang. Yang mau jual, Bang. Iya, belajar rumah lu. Ngapain? Silat lah, masih belajar MTK. MTK. Belum minum susu ya? Kenapa perguruan lu apaan? Ya lu lihat dong, Bang. Semua bayangan. Nah, itu lu tahu. Ya sama dong kita. Lah masih gua ngeliat lu. Ya mungkin aja gua malam lu siang. Beda sekolah. Dua, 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 tiga, Kali naik getek, getek kayak renang. Mungkin aja ilmu cetek. Nah, sekarang lu bisa menang. Abang gua dong yang dalam. Mana? Bang, itu dong, Bang. Diajakin berantem nih. Mati, Bang. Gagah nih mana? Eh, lawan gua. Gagah nih. Lu lawan gua. Eh, bujuk kecil banget lawan gua. Bang, kancil, kasih barang kancil. Ya. Kancil cetek. Oh. Apa? Ya. Kecil, bukan sembarang kecil. Menang ayah. Ayo buka helm itu. Udah buka. Tuh, Bang. Tuh. Nanti gua udah tutupin. Ya dapat duitnya, dapat duitnya. Bukan duit gua itu, Bang. Ya. Bang, dari tadi dia mulu dikasih. Lah gua malah. Lah gocap lo beli apa? Oh bang, gimana tuh? Menang, menang, menang. Malah gua. Waduh, beli kasih, mesti goceng. Ayo gua. Lu ngapain sini? Katanya Bang Rian Ngapain? duduk di persalinan. Buset kayak pelaminan. Eh, kita main dibayar, main bohong-bohongan bego. Oh bener aja. Dibayar. Lu dibayar? Iyalah. Ya udah masuk. Masuk. Sembarangan aja lu sama gua. Eh bang, Ngapa? lu rawat tempat yang angker. Serem amat. Eh sekarang rawat tempat pancingan. Lu kok mau jawara yang keker? Dan kayak orang cacingan. Ingat di juara kali dia. Ini udah keker banget ini menurut gua. Udah paling keker ini. Kalau Eh bang, jalan lurus, jalan berpasir. Tuh. Ada ranting di pinggir jalan. Tuh, dengerin. Biar badan gua kurus banyak yang naksir. Ting ting minta kenalan. menjawara lu tolol semua nih. Mulai titiknya putih katanya. Eh bang, Ngapa? makan sate sambil berdiri. Wah. Eh burung dara terbang di awan. Ah. Jangan kan lu sendiri. Nih berdua aja gua lawan. Eh bang, Ya. anak kecil jatuh tengkurep. Lihat orang lagi berenang. Berdua jangan warep. Apa? Sendiri lu belum tentu menang. Eh bang, Apa? kentang sepikul. Pikul gua bagi tiga. Kantang gua pukul. Gua pukul gua jaga. Bisa. Nih, gue. Tuh, aspal sampai retak tuh. Oh, kemarin. Aja segala duit ini. MC dapet MC duluan. Jatuh ini, jangan pakai lama. Juragan kita nih udah kecapean ini diri. Aspalnya sakit banget. Mana aspal? Gua jepret. Cidek, cidek. Pokoknya jangan ke sono lemparan, larinya dikit. Berani. Nah lu, Lu ngapa? Gak jatuh-jatuh. Nggak jatuh-jatuh. Iya. Sama siapa? Nih, sama Biar gue yang bilangin. Yang mana orangnya? ini. Oh, orang. Ini orangnya. juragan gua mata lu buta. Lu lihat tuh bedaknya tebel. Lu ke rumah yang bener. Beneran lagi dia. Bayaran sama lu nabok. Lawan dah buruan. Kan bayaran sama bego. Langsung keroyok aja kali ya. Ya keroyok. Ini gua bacok dulu. Lu dulu bacok nih. Dia kasih sama gua duitnya. Bayar, bu. Dia bayar. Baik-baik bang. Baik-baik rumah sakit. Rumah sakit penuh. Hati-hati bang, hati-hati bang. Goreng gua bacok bohongan. Ayo. Goreng gua bacok kete bohongan. Mulanya bener-bener maksudnya. Emang begitu kok. Mana nih? Kita muter dulu, muter. Ayo, ayo. Muter dulu, ayo. Ah, muter. Ayo. Mana sih? Muter. Muter dulu, tajam bego. Hati-hati bang. Weh, Ya gitu doang. Begitu doang bacoknya. Jadi kasih tahu. Lu dibayar gak? Bayar. Dibayar. Iya. Gua dibayar, lu dibayar. Kita masuk. Ya, ayo. Oh, begitu. Lagi juragannya. Tuh, dia kan udah deg-degan itu. Apa kata gua bilang? Apa kok gua bilang? Ini kagak ada, Pak. Tuh, 3-1. 3-1. Bang, kalau lu jawara, lu jatuh nih, nggak jadi kawin. Cewek lu buat gua. Habisin. Habisin. Oh, mampus lo. Aduh, telat gua, telat. Ntar lu bang. Apa? Termosi gua. Loh, lu kenal, mau ngapain? Bang, bawa rombongan lu pulang. Ngapain? Gua mau masuk. Pulang nggak? Ngapain lu pulang? Lu nggak mau pulang? Bodoh amat. Pulang. Lu mau ngapain gua mau balik? Ngapa? Gua nggak mau pulang. Kagak. Gua yang pulang. Bodoh amat lu pulang lu. Ah, agak dong sebelahku. Gimana bang? Jagoan lu pada rubuh semua. Iya. Apa lima rombongan udah boleh masuk? Baiklah kalau gitu, mangga bukan sembarang mangga. Hah? Mangga satu tolong petikin. Ya. Mangga bukan sembarang mangga, mantu yang kayak begini yang juragan ayah apa? Oh jadi boleh udah boleh masuk nih bang? Udah ayah terima bang, boleh masuk bang. Kiranya ada terima. Ada di dalam kamar. Kiranya Udah diterima? udah tuh. Ayo, Ayo kita sama. Ayo bang masuk.